Halo, selamat malam untuk semua sobat YouTube. Saya Leo Marbun LED dan Aksesoris. Ini saya ada pemasangan satu unit Yamaha Scorpio Z. Ini ada pemasangan klakson double. Ini kalau biasa disebut di sini ya, daerah Sumatera Utara ini klakson Avanza. Dia pemasangannya menggunakan relay. Yang kedua, ini saya review kembali setahun yang silam. Ini saya ada pasang proyektor high low. Ini sudah selesai juga saya pasang dan sampai sekarang masih berfungsi ya, masih awet, semua lampu masih berfungsi dengan baik. Untuk menjawab pertanyaan daripada konsumen yang kadang ada menanyakan lampu ini tahan nggak, awet nggak, seperti ini segala macam ya. Jadi ini yang sudah saya pasangkan setahun yang silam dan sampai sekarang lampunya masih berfungsi dengan baik, jauh dan dekat, baik angelnya, flashnya juga masih berfungsi. Jadi ini ada saya penambahan untuk memasang klakson double ya, bukan keong tapi yang horn biasa. Sebentar, saya geser sedikit. Jadi kalau tutorialnya ini ada di video sebelumnya, tapi ini saya review kembali cara pemasangan klakson double-nya menggunakan relay 12 volt yang 4 kaki ya, 85, 86, 30 dan 87. Jadi pemasangannya ini saya jelaskan kepada semua sahabat YouTube. Kalau klakson dia seperti ini, double ya, yang 12 volt. Kalau masalah di merek, jadi kalau untuk relaynya seperti ini ya sahabat YouTube ya, ini 12 volt menggunakan 4 kaki. Jadi nanti ini kita jelaskan kepada semua sahabat seperti apa cara pemasangannya. Let's go.
Jadi kalau untuk tutorial cara pemasangan klakson double-nya ya, sebelumnya sudah pernah saya update atau saya vlog di video sebelumnya ya, sahabat YouTube, cara-cara pemasangan klakson double menggunakan relay 12 volt. Jadi nanti saya terapkan linknya di deskripsi saya, kalian boleh lihat ya ini di deskripsi saya seperti apa cara pemasangannya. Jadi ini 85, 86 itu menyambung ke soket standar dari klakson. 87 langsung menuju ke klakson variasi yang 30 ke api on atau api kunci kontak. Jadi kabel yang satu lagi dari klakson variasi itu langsung menuju ke ground atau badan. Ini saya coba pasangkan ya. Pasangkan. Lalu sal. Kasih pekerjaan apa deh bang? Oh, Nggak itu diam. apa dulu? Nggak ada satu-satunya. Hei, Siapa? Mandi. Apanya? Ya. Besok.
sudah selesai saya pasangkan ya, seperti sahabat YouTube lihat. Ini sudah setahun lebih saya pasang. Untuk menjawab pertanyaan daripada semua sahabat YouTube, tahan atau tidaknya lampu LED aksesoris yang saya pasang, ini salah satu buktinya. Sudah setahun saya pasangkan dan semua masih berfungsi dengan baik, baik lampu jauh dan lampu dekatnya. Seperti ini dia. Langsungnya. Oke, cukup sampai di sini dulu video yang saya vlog. Masalah tutorialnya, para sahabat boleh cek di deskripsi saya terahkan linknya nanti. Kalian boleh klik link untuk mendapatkan cara-cara pemasangan klakson menggunakan relay atau pemasangan lampu LED project atau proyektor LED ya. Jadi jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share video saya. Saya ucapkan terima kasih kepada semua sahabat YouTube yang telah berpartisipasi di channel saya. Karena tanpa kalian saya tidak bisa seperti sekarang ini. Terutama untuk Tuhan saya ucapkan terima kasih yang sudah memberikan saya hari-hari yang baik untuk saya jalani. Keluarga besarku yang selalu mendukung saya dalam kondisi apapun, saya ucapkan terima kasih. Ya, sekali lagi jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share video saya. Oke, please untuk semua sahabat YouTube.